Siedząc w tym miejscu, znów patrzę przez to okno. Wszyscy powtarzają, przecież będzie dobrze, mordo. Jakoś wcale w to nie wierzę. Wiem, zraniłem was zbyt mocno. Chcę naprawić te relacje, może uda się to wiosną. Nie ucieknę od problemu, szukając dokoła winnych. Pragnę poczuć znowu w ustach ukochany smak twej śliny. Nie wiem po co ten alkohol wciąż rozcieńczał nasze więzi. Mogę modlić się do Boga i zaciskać mocno pięść. Smutne treści z życiorysu pseudomęża zaskakują. Mam w głębokim słowa wszystkich, którzy prosto w oczy plują, że się nie da, że nie umiem, że to wszystko jest bez sensu. Moja miłość do was skarbie jest silniejsza dziś od stresu. Tak przepraszam, że na razie nie mam żadnej dobrej wieści. Nie wiem, czy dam radę znowu wziąć, poskładać nasze części. Wasze serca biją równo razem z moim rytmem. Przecież to, że kocham was na życie, doskonale o tym wiecie. Wyjeżdżasz wtedy, kiedy możesz. Tylko, że później zbierasz za to. No i co z tego? No jak to z no tego? No to ja zbieram, nie ty. A to jest normalne? To są normalni rodzice? Moi się przynajmniej nie wpierdalają w nasze życie. Moi przynajmniej pomagają. Przypominam sobie lipiec 2016, skarbie, fabrykaty. Ty i ja, było wtedy tak upalnie. Nie zapomnę twoich spojrzeń, dotyku, zapachu, smaku. Trzymałem cię na kolanach, spijaliśmy piwo na pół. Gdy patrzyłem tobie w oczy, przepełnieni tamtą chwilą, zapytałem się, czy chciałabyś zostać moją dziewczyną. Dałaś chwilę wątpliwości, pomyślałem, że to test. Odwracając się na bluzie, miałaś napisane jest. Znowu jest puste miasto, noc i my we dwoje. I tylko blask księżyca w twych pięknych oczach płonie. Czy pamiętasz tamte wersy i spacery aż do świtu? Obietnice i marzenia, żądnie nieprzeżytych przygód. Teraz odwyk za odwykiem, znowu jestem na terapii. Zrobię wszystko dla was skarby, by po wyjściu się nie napić. A gdy przyjdzie czas rozliczeń, trzeba będzie zejść do szatni. Oczywiście, że to zrobię i przysięgam, że ostatni.